Hola amigos, ¿qué tal? Muy buenas, bienvenidos a este nuevo video. En esta ocasión traigo un pack de efectos para edición de spots o videos, o para lo que ustedes, el mejor uso que ustedes le puedan dar a estos efectos. En fin, tengo esta carpetita que estoy señalando aquí. Esta vendría a ser la carpeta que contiene todos los efectos, ¿no? Yo les voy a dejar estos links de descarga. Les voy a explicar un poco en el video un poco lo que viene siendo el contenido de cada carpeta, porque si a ti no te hace falta todos esos efectos, lógicamente te descargas el que más te guste. Yo te enseño así un poco por encima lo que contiene cada carpeta, y así pues ustedes se pueden descargar el que realmente les haga falta, el que realmente necesiten. Bien, para no alargar mucho este video y que dure lo justito, pues empezamos por la primera, que es una carpeta de bases para la creación de remix, samplers o en fin, para el uso que tú le encuentres. Yo te lo enseño un poco así. Por ejemplo, vienen siendo una carpeta de bases para cumbias. En fin, contiene un poquito de todo. Aquí tienes otra carpeta para cumbias, bases para cumbia, batucadas. En fin, son samplers, como te digo, para la creación de remix. Los que hacen remix, los que remixean, pues me entienden de qué estoy hablando. Lógicamente, si tú no te dedicas a eso, ¿para qué te vas a descargar esa carpeta cuando no te dedicas a eso y no te hace falta? Bases para reggaetón, bases para salsa. Salsa choque. Tenemos más carpetas por aquí de merengue. Bien, pues eso vendría siendo lo que es la carpeta de bases. Como ves, dentro de la carpeta de bases hay varias subcarpetas en las que te puedes encontrar pues lo que tú estés buscando o ir probando, ¿no? Ir experimentando y crear nuevos remix. Luego tenemos efectos menos de 3 segundos, que esto es más como para la creación de spots comerciales, ¿no? Que siempre se les meten efectos de sonido. Se escucha. In the mix. Yeah, boy. Bass. Check this out. Get in the flow. Oh yeah. Ahí tienes, hasta 94 efectos de sonido menos de 3 segundos. Vámonos a otra carpeta. Efectos. También aquí tienes una cantidad bárbara de efectos de sonido, como te puedes dar cuenta. Y es algo parecido al otro. Vamos a aprendernos unos cuantos a ver. Esto es de más así efectos para creación de spots, láseres, explosiones.
Como veis, estoy eligiendo así al azar para que sepas un poco lo que contiene cada carpeta, para que te descargues lo que tú creas conveniente, o lo que más te guste o lo que estés buscando. Bien, vámonos a otra carpeta. A ver, por aquí tenemos una librería de platillos. Este es muy cortito, este es más como para FL Studio, pero sin embargo también te puede servir para alguna que otra edición. Que te hacen falta, los descargas, que no, pues los dejas pasar. Eso sería, esos son muy poquitos, una librería que si te hace falta pues los descargas. Música y sonido para Halloween. Esta carpeta está bastante bien, muy completita, con varios sonidos para creación de spots para Halloween, publicidad para Halloween o cositas. A ver, escucha un poquito. Bien, pues como te das cuenta, todavía hay muchos más. Ya te descargas si estás buscando algo así, algo terrorífico, pues puedes encontrar algo que te pueda ser útil. Otros efectos aquí vienen también un poquito de todo. Pues afilar cuchillos, abrir y cerrar una chapa. Para edición de algún video en específico, esta carpeta te puede servir, es bastante específica. Así mostrándote un poquito más. A ver, vamos a ver estas carpetas que nos quedan ya, otros efectos y tracks. Aquí hay otros efectos también. Así, láser, explosiones, algo parecido al otro. Esta carpeta trae también unos cuantos tracks, música como para utilizarla de fondo mientras realizas algún video tutorial o en fin, el uso que tú le quieras dar. Vamos a ver otra carpeta. Esta carpeta es de Scratch. Check this out. En fin, hay algunos scratches muy chulos que te pueden servir. Y vámonos a la última carpeta. Y esto es algo parecido a la otra, aplausos de público y cosas por el estilo.
Bien, pues en fin, estas son las carpetas que voy a compartir en este nuevo video. Estos vendrían a ser los links de descarga, que los dejaré también en la descripción del video. Como te das cuenta, este sería el nombre de la carpeta de arriba, y lógicamente el link de descarga este de aquí, que tendrías que copiarlo o hacer clic directamente en él desde el video que estará subido ya en breve, que lo subiré a YouTube, y podrás descargarte. Vamos a indicarte la mecánica de la descarga. Está subido en Flyligas. Le damos en No soy un robot, clicamos en el botoncito azul. Ya más de uno se sabe la mecánica de esta página, no es necesario, pero para los que no lo sepan, pues ya aquí se los explico. En este esperamos que pasen los 12 segundos de espera, que aparezca este botoncito de aquí, clicamos y ya se nos abre la página de Mega para descargar nuestra carpeta. Pues como siempre esperamos a que se rellene la línea, que aparezca el cuadrito que nos indica de dónde queremos guardarlo, y si lo tienes en automático, pues en la carpeta de descargas se te guardará. Sin más preámbulos, pues yo creo que ya más o menos he explicado toda la mecánica de este video, y espero que sea de su utilidad. Como siempre, invitarles a que nos regalen ese me gusta en nuestra página del Facebook, esta página de Radio Sentimiento Latino, que es una radio online, y esta es nuestra web, esta es nuestra website. Aquí puedes ingresar y lógicamente pues escuchar música. Este es nuestro reproductor. De acuerdo, pues queridos amigos, paso a despedirme. Como siempre, pues deseándoles que les vaya todo muy bien, que sea de su utilidad todo este contenido que en esta ocasión estoy compartiendo, y que se suscriban al canal, manito arriba como siempre. Adiós, bye bye, portarse bien, que no cuesta nada. Erwin Rentería desde la ciudad de Madrid. Adiós.